Wedi colli gymau yn Ewrop hyd yn hyn, roedd ymweliad y dyfnant i'r nol yn argoelyn dda am 4 pwynt yn y cyngrer i gystall Neath. Oedd yn y glas heddi, ond mewn hanner cyntaf llawn camgymeriadau, ar glaw wedi disodli'r hail, Delmy Williams ar yr asgell dde yn chwarae gêm gyntaf nôl wedi anaf, oedd yr unig beth a ddisgleiriodd gydag unig gais ar hanner cyntaf. Pan mae cystall Neath yn lledu'r bêl, mae pethau'n digwydd. Gyda Shane Williams yn gosod i drod ar ysbardyn, fel oedd Delmy unwaith to, er nad oedd y bas iddo fe'n wych. Daeth trydydd cais ar ysgellwr o gamsyniad gan y dyfnant. Gweithen caesio gwrth ymosod o'i hanner ei hunain yn cael ei dal gan Tywedi. Y canolwr Tristan Davies yn manteisio a Delmy yn dangos i sgiliau pêl-drod. Bach iawn o'r bêl welo Shane Williams tan y chwarter ola. Y gwaith rhag arweiniol wedi ei wneud, dim ond cwblhau pethau oedd y gorchwyl am ei gais cyntaf. Ac yna cais gorau'r gêm, dau Tywedi yn bylchu ac yn syth yn ymwybodol o Williams tu fas iddo fe, yn ysgellwch chwith yn cyroni pethau. Sgwr terfynol, cysylltiad 45, y dyfnant 10. Os ni wedi colli dou gêm yn Ewrop, fe'n hawddach i ni ddod mas iddi a trwy'r ffocws yn mewn ar y gêm a ware, stael ni wedi ware, dylen ni ware o lle yn Ewrop a ni wedi cryfhau tîm i ware ffordd wahanol iddi. Ac ar y fuddugoliaeth honno i Gastell Neath pynawn yma, maen nhw'n cwmpo i'r chweched safle yn yr uwch adran heno, gan bod Caerdydd wedi curo Casnewydd. Y brif ddinas yn codi o'r seithfed i'r ail safle ar ôl chwarae 10 gêm yn unig, ond dal ar y brig mae Pontypridd gyda 4 pwynt o fantes. Ac fel hyn, mae'n edrych yn ail hanner y tabl. Abertawe dal ar dyn estu'r estron yng nghanol yr adran, yr un o'r sefyllfa ar weilod yr adran, ond mi fydd Caredin yn gobeithio cair bwlch rhwng dyn nhw a'u cymdogion Albanedd wrth yn nhw greisawu cyrffili pynawn fori. Cipolwg nawr ar brif